Ungena ekamerani akubone njengento enukayo. Nkosi, ndithembe wena. Jesus. Ndithembe wena. Hey. Nalonke igama lenkosi. Amen. Zale zinto mama uchuku zingakuhambeli kakuhle. Ewathu ungathemba umfundisi uza kwenzela ingxaki. Ukhona umthenjwa onguThixo. Ake wathi unkosikazi xa ingena endlini kaBhowazi wathi Bhowazi mamela Rute ndinguye umkhululi. Inene kodwa ukho umkhululi osondeleyo kunam. Awu femele kowethu ezimali zonke uzumane usithi Nkosi ndithembe wena. Mane utsho njalo selushiywe ngomlingane ungayithembi inkonzo yaseBhetesayide. Malibonke igama lenkosi. Ungabathembi oomakhelwane. Malibonke igama lenkosi. Ungathembi nefameli makoti ngomamazala wakho banguye. Kodwa umane uthi xa uyolala iinyembezi zinqamleza umbombo uthi Thixo nakwesi simo ndithembe wena. Ndithembe wena. Hey. Selungaligqibanga lokuthi mandingade ndidaniswe mama wam kuba kakade uThixo akasayi kukudanisa. Ininika loo nto femeli yam. Kwesi sehlo sokutshonelwa limama ekhaya, kwesi sehlo sokuwelwa yintsika yekhaya, zemani monani ukuthi xa nidibana niyifemeli nithi masithabatheni iculo lithi Nkosi nakwesi simo bishop wam sithembe wena. Malibonke igama. Aningaligqibezeli elokudaniswa kuba uThixo ayingomdanisi. Koko nje esi sifo zeniyazi ufemeli yam okokuba asiyelelanga kufeni. Go.